We! Aki ya Ngai vaa kyoosa direction ĩngĩ, kyoosa mũkondo ũngĩ. Kethĩwa mũndũ wĩ Kasolo na Masekete nĩmwĩw'aa, tafadhali ekanai na mũndũ wĩ Kũlũkũlũ. Kethĩwa nĩweethukĩĩsya mũndũ wĩ Katombi aineena ũthatu ũla wĩ naw'o, ve mũndũ ũkũvatombolwa. Nĩ vaa nthĩnĩ wa Vink TV, kĩlungu nĩ Ngithyo ya Mũkamba. Tafadhali amba subscribe nĩ kenda ũsethĩa nĩnaendeea na kũũnenga kakelo mũyo, tondũ kaendee na kũka. Na ĩndĩ kethĩwa nĩweethukĩĩsya mũndũ wĩ Katombi aineena, ai mwana ũsu ena ũthatu. Yo kĩla mũndũ wĩ Katombi ũkũkũlya ĩ, ekũlw'a kĩ? Mũndũ wĩ Masekete easya ndaamwona, ndamwĩsĩ, mayaakomana anywhere, mayaaĩsanĩa kĩndũ, kĩveti, lĩu, anything, mayaakomana, mainaa mbathi tofauti, ũmwe wa katĩndĩlĩ, ũngĩ wa gospel, ekũlany'a mĩnaa ĩ, yĩmũkũlya kĩ? Eka kawathi wamatilile mwakanĩ mũvĩtu wa 2023, kawathi wainĩĩe aini onthe ma gospel, na nengĩ kotũũvitha gospel ĩyĩendete direction ĩte nzeo. Aũme ao onthe maitw'ĩkie ma kiki, na Katombi we ndalikile na atũmwa nĩ veva ewa, ndũmanenge ũmũnthĩ, ũnenge Ngai kũve ũla ũtatũma. Na amina ũmainĩĩa wathi weetawa Ataĩwe Yeova, Ataĩwe Masia, vala waĩtye aini ma gospel nĩmaekie kwinĩa Yeova, mambĩĩa kwina ndanzi, mambĩĩa kũna mbathi sya mũnonjo. Twambĩĩa na mũndũ wĩ Kasolo Masekete, na ĩndĩ aingĩ vyũ ala wawetie vu nthĩnĩ wa wathi ũsu. Aasya mwini ũla ũtiele peke yake wa gospel nĩ mũndũ wĩ Wilberforce Musyoka na angĩ kauta. Na ĩndĩ kĩu nĩkyakwasie mũndũ wĩ Stephen Kasolo mũno, na ĩndĩ ona postinĩ yake yeyo nĩwĩw'ĩa yasya we personally ta mũndũ, wathi ũsu ũkesa kũtuma Kĩsinga kana Kũlũkũlũ mwene mĩtoto alalamĩkaa kana ĩndĩ ona naĩ. Twist ya ĩ story yooka kwosea direction ĩngĩ vaa, ĩtina wa kwĩthĩwa mũndũ wĩ Katombi kana Kũlũkũlũ alika vaya nthĩnĩ wa Rick B. Aumĩte ngala aetete thĩna, nũneew'ie ayasya we nũnoonie interview vala mũndũ wĩ Kasolo na Masekete manamũsambasya ĩtina wa kwĩthĩwa mayasya nĩwe ũnakusĩtye katĩ wa aini ala manaĩvĩtwe mbesa nini vaya nthĩnĩ wa MCSK kana Music Copyright Society of Kenya. Kĩu nĩ kĩkundi kĩla kĩthĩawa ĩndĩ kĩishughulikia aini. Nĩenda ũmũelewe oou, na nũnavikĩie na kwĩthĩwa aiĩte thĩna mũno mpaka akũnĩa Rick B amwĩa delete video ĩsu kana veta video ĩsu vuvu nũndũ yĩmbanangĩe syĩtwa. Lakini nĩwĩw'ie ayasya we mwene asyokie asisya eethĩa Rick B tiwe wĩna thĩna. Mũndũ ũla wĩna thĩna mũnene nĩ mũndũ wĩ Stephen Kasolo na Masekete. Na aasya we ndesĩ menzanaa kyaũ, onthe meina genre tofauti sya wathi. Ũmwe nĩ wa katĩndĩlĩ kana benga asũngĩthasya mĩnaa, na angĩ nĩ ma gospel. Kethĩwa mũndũ nĩwaendie Mũrama na wĩ wa gospel, tafadhali, ndwaĩlĩte ĩthĩa ũyĩatĩĩa kĩla kĩkawa na andũ ala angĩ onthe atangĩĩe kana ũyonany'a. Kethĩwa mũndũ waũkoseie na wĩ wa gospel, na wĩasya wĩ minister ũsakũĩtwe nĩ Ngai, nĩ kenda ũsĩthĩa nĩwavikĩĩa na kũtetheesya kana ĩndĩ kwĩtawa ata? Nĩwavikĩĩa na kũtwaa andũ ĩtunĩ. Waĩlĩte ĩthĩwa ũivikĩĩa na kũekeanĩa na andũ ano na maũndũ makasonga na mbee. Post ya mũndũ wĩ Kasolo ĩla yeteie Katombi thĩna, kana ĩndĩ ĩla yeteie Katombi wese thĩa ĩw'a ate sawa, nĩĩkwatya no tayo ĩno. Nyie nĩthĩawa nĩ na disability but haiumangi, hata hakuna dawa natumianga and I'm very comfortable. Wewe hiyo kitu yako lazima dawa kila siku na pia stress za maisha. Na vai mũndũ ũkũũkĩa ũka na goons isu wendaa nasyo nĩ kana ũmanye kwĩ mĩao. Ndũkawina Kenya. One day, one time, that song you did about us will cost you a lot. Yaani, bado wathi ũũ wa last year wainiwe andũ maĩkio wĩthukĩĩsye, ndiĩsĩ kana nũkũnawa ndanzinĩ kana bado nũ ũikũnawa. Mũndũ wĩ Kasolo no ũendee na ũmũũma. Nĩkwatie mwĩsĩ kana wathi ũũ nĩwadelete tũvayo nthĩnĩ wa YouTube after ũmwe wĩ audio na mũndũ wĩ Katombi ĩndĩ aumĩla aete thĩna aakana mwaki. Na ĩndĩ aũme masũnga ta moona wathi watũngwa vaya YouTube. Asyoka aumya wathi wa video. Video ĩsu ya wathi ũsu watajĩte inya ma gospel. Na nthĩnĩ wa video ĩsu nĩwarectifyie kidogo, aeka yu kũtaja masyĩtwa, aumya o masyĩtwa, lakini au upload ũvya au na wathi wasũngwa, na we masũnga tamo, na Wathi wethĩwa wĩ hit vaa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Yu kĩndũ kĩla kĩũtelemya mũno makai makwa nĩ kana Katombi aasya aendete mpaka vuvu wĩanĩ kwa Kasolo, nĩmwĩsĩ ethĩawa va, ethĩawa vaa nthĩnĩ wa Ngũmbaũ TV, na nĩwaasya ethi vuvu amũutĩe masati vuvu, makusanie, amũkũlye, "Ĩ, yo tũkũlanasya kyaũ mũna?" Mekale onthe mamba ũkusya ivĩla, maethe ngewa ĩmwe kamũndĩlĩ mpaka mwiso, mamine. "We ũngũlasya kyaũ, nakwa ngũkũlasya kyaũ, tũmine, kethwa no kw'oko matilane, kethwa no kotinĩ mathi, kĩla mũndũ amanthe lawyer wake, nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩkweethĩwa mũuo." Lakini nye personally ndiũkũlya ĩ, before vavikwe vuvu paambĩĩwe kũendawa mawĩanĩ kwene mũndũ ekĩwe aivũ, ndyĩsĩ kaa ĩ aivũ no ĩkũtuma mũndũ akwata mileage kana ĩndĩ nũkũkwata kick ĩ, kana nĩ kyaũ kĩla kĩendee. Lakini ta wĩ mũtangĩĩe, we wĩona nũseo? Nĩ waĩlu mũndũ mũokoku kwĩthĩwa aimantha kiki sya mũthemba to? Aemanwa na andũ ma gospel mavika mwiso kiki syathela, ayambĩĩa yu kũmantha na andũ ma benga, ambĩĩe kũũkita mo. Mũmwĩona kyũ kĩseo? Wathie watililwe na ithyonthe twene kaa gospel ya Ũkamba yĩendete na ithosete the wrong direction, mũkondo ũla ũtew'o vyũ. Aũme aa manengiwe metĩkĩiwe mauta maendee no twasye matũlikĩtye ithekanĩ. Ĩ? Mumo wa Ngai, yaani, ũthũku wĩthĩwe nĩ kenda, eh? Ndiĩsĩ mũsemo ũsu wetawa, lakini wetawa ũu, ne mũthũku, ũthũku wĩthĩwe nĩ kenda mũuo. Ndiĩsĩ nye, ndiĩsĩ wĩthĩa wetawa ata. Lakini kĩndũ kyu nĩ kĩthũku mũno. Personally, ndikwona wĩ mũokoku waĩlĩte ĩthĩwa niwe ũũ control. Kethwa mũndũ wa kũkoseie, ũmũekee kana ũmũekee o Ngai, o ũndũ o kĩmwe, ti kũtinda kũneenete umangĩte andũ. Kwa mũndũ ĩ Katombi ena mashabiki make, na nĩĩkwatya ti ta mwĩsĩ kana Katĩndĩlĩ. Nethwa mwasya ka Satani, kau ka Satani kau ke mashabiki aingĩ mũno. Na vaa mĩtandaonĩ tũkaamũa yuyu mũndũ ambĩĩe kũkimangwa kana atandĩkwe ĩvia. Nĩngwona ve andũ mathi naĩ, ve andũ maya naĩ, personally nĩngwona ũu. Na ĩndĩ nĩenda ũnenge woni waku. Yo wĩona nĩ mũndũ ĩ Stephen Kasolo waĩlĩte kũũngamya kaũ ĩ, kana Katombi waĩlĩte ũũngamya? Nũndũ personally nĩona Kasolo nĩwe ũnaambĩĩisye kĩĩ kya kũsambya Katombi ayasya akusisye nthĩnĩ wa ala meĩvĩtwe 30,000. Na Masekete pia ooka vuvu alika, aasya nani, Katombi aĩvĩtwe 30,000. Na Katombi nĩwonanisye cheki kyake, aĩtye aĩvĩtwe 100,000, the 5,054 shillings. Na kĩu nĩkyo cheki kĩla ũnaĩviwe nĩ mũndũ ĩ, kĩla ũnaĩviwe nĩ MCSK. Lakini personally nĩngwona Masekete we nĩwĩrudie, eĩkĩtwe kũlika o kaũnĩ ũtesĩ. Na nĩwendie alika comment section-inĩ aandĩka, aĩtye, "I'm so sorry Katombi, ndionaa ta kĩosa mũkondo no kũu, tafadhali ndekee." Na Katombi we aasya eenda makomane amũtavye makũlanasya before amũekee, ndenda kwĩtw'a pole sya nini. Kũu Masekete ũsu no tũmũ exclude kidogo, tũtiwe yu na Kasolo. Ĩĩ nĩyo simba nzamba, yaani simba nũme. Tiũkũlya ĩ, we naku wĩenda yu mwĩsa ũkomana na Katombi kenda mũkũlany'e, mũkũlane kyaũ? Yes, nĩneew'a waasya atũma goons, nũkũmanya kwĩ mĩao. Kwoou we no ũkũ expect kaũito fulani. Na before kaũito kau kakwate ĩ, no ũmine o kĩndũ kĩu ũkathi mĩtandaonĩ ũkasya nĩwaekeanĩa na Katombi, na kĩla ũmũkũlasya nĩwamina na ndwĩsyokea ĩngĩ. Maũndũ makethĩwa me fiti, me sawa. Comment section-inĩ mbandĩkĩe yo wĩona nũla wĩ makosa vaa. Nĩ Katombi ĩ kana nĩ Kasolo? Katombi ainie wathi aĩtye wathi wa gospel wosete wrong direction, tũlikĩtw'e makwikwiinĩ na aũme aa mekĩtĩkĩw'e mauta, aa meĩta ma gospel. Na wathi wa hit na wathi ũsu wawetete ũkweli. Nake Kasolo, kĩndũ kyu kyamũũma vyũ, na nĩkyo kĩtumi ũendee na kũũkita Katombi mpaka ũmũnthĩ. Mũthenyanĩ wa ĩso aweta syĩndũ sya ũvũngũ ayasya Katombi aĩviwe 30,000, nĩwe eĩkusĩtye. Na nĩmwona Katombi aĩviwe 100,000. Eh? Kwoou mũlike comment section-inĩ mũtũtavye what's happening kana mwĩenda vekwe ata. Nũla wĩ makosa na nũla waĩlĩte ũrekebisha. Nĩ vaa nthĩnĩ wa Vink TV, kĩlungu nĩ Ngitho ya Mũkamba, amba kũsubscribe, ũlike, ũcomment, na ũishare, na ndũkolwe nĩ ũvinyĩa ngengele symbol wa subscription button every time wa upload, nĩ kenda ũsĩthĩa ta upload new video, nĩwethĩwe mũndũ wa mbee kũmyona, kũmanya what's happening, what's trending paa nthĩnĩ wa ĩlembeti itũ ya Ũkamba. Nĩtawa Vincent wa Michael, ninye nĩ presenter waku ũmũnthĩ vaa nthĩnĩ wa kĩlungu Ngitho ya Mũkamba. Tiwa nesa. Adios, muchachos. Adios, muchachos.